ШафиӀичун а, Хьанбал кӀант Ахьмадна а юккъехь хилла къамел дуьйцу ас шуна. Хьанбал кӀант Ахьмада ламаз дитина верг керста веш хилла. Мунепикъех лаьцна долу Делера салам-маршалла хиларг пайхамара деш гучийна тӀе а тевжина. Тхуна а, царна а юккъера чӀагӀо ламаз ду, и дитинчо керстаналла дина. Делан лайна а, керстаналлина а юккъерниг ламаз дитар ду. Имам Ахьмад оцу хьадисийн гученаш тӀе а доьгӀна лелла. Цундела Дела реза хиларг Хьанбал кӀант Ахьмада ламаз дитинарг керста ву аьлла. Цундела ШафиӀичо цо йинчу кхелаца муназарат дина. ШафиӀичун ламаз къобал а ца деш воцуш волчо и дитар керстаналла гуш ца хилла. И хилам балийна бу шуна Умм жайна тӀехь а, Субки тӀехь а, ас хьалхо хьахийна долчу Нававичунниг тӀехь а. ШафиӀичо Ахьмаде аьлла: «ХӀай Ахьмад, ахь керста во ламаз дитина верг». Хьанбал кӀант Ахьмад элира: «ХӀаъ, керста во ас». Ша хьахийна хилла долчу хьадисаш тӀе а доьгӀна бохург ду и. ШафиӀичо элира: «И дитина верг керста хилча, иман муха дуьллу цо, дин чу юха муха вогӀу и?» Ахьмад элира: «Цо эр ду: АллахӀ воцург цхьа а Дела вац, Мухьаммад цуьнан элча а ву». ШафиӀичо элира: «Ахь керста веш верг гуттар а и олуш велахьа, ахь керста веш верг АллахӀ воцург цхьа а Дела вац, Мухьаммад цуьнан элча ву а бохуш, ма ву боху цо». Хьанбал кӀант Ахьмад элира: «Иман цо ши шахӀадат аларца ца дуьллу, ламаз дарца дуьллу. Ламаз дахь иман диллина цо бохург ду и». ШафиӀичо элира: «Амма керстачун ламаз шахӀадат ца аьлча къобал ма ца хуьлу. Стаг бусулба ву а ма ца олу цо шахӀадат дала даллалц». Иштта имам Ахьмад тап аьлла сецира. Суннат, жамаӀат охӀла имам билгало хедира. Делера салам-маршалла хиларг пайхамар суннат орцахо аьлла, хӀетахь цӀе тиллина хилла волчу ШафиӀичун хьалхахь. И ду ШафиӀи кхетамна а, хьекъална а дурс волуш, билгалонаш шорта йолуш хилар. يتملكها الشافعي رضي الله عنه.